Ning dolang ne, halabangso arni, nang ne kai pen kedam arni. Nang nephan nangchingki kelo pu, ne kepu alamthe, ne ning arlo si do-e lang. Ahoklo, ne pini chinilo, nang kanghon ador. Pini anke, eta che realize lo, nang nephan lapu-an ne kanghon. Nang ason ning keme ke ne, longdamsi sungkrung binonglo. Ne kechokche ajoine si pini, nang nephan nanglangselet nangkoklo. Mir, ne nangphan thangta ning oi ason ave ko. Ne methang si kechokchelo. Athe ke nang kanghon ason aphan ne nangdingdun thekthedetlo. Ne nangphan arnivang ta nang miss pikpik an. Aphrang phrang alam chematha pen mikri nangklo ringdede. Bonta non apor le kopu lang. Ratnam aphan ta cho-ardom piklo. Bonta kopu. Kesung apor ahut si ratnam aphan ta chini chot ke. Kechot si ne nangphan nangpu lang. Nang kaiketa happy pen le dover tu. Lapen nahok le do tame ning karong pen le bochidun peme nang. I love you ko.